Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los mus saib tsom tus tswv twm no rau peb saib na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg tab tom nrhiav yuav tsiaj yuav twm no ces tuaj saib tau na ib tsoom phooj ywg na. Tus twm ntawm no zoo li peb pom ntawm no na, tab tom ntug ntug thiab rog kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo li peb pom ntawm no na, tus twm kuj loj thiab zoo nraug thiab siab kawg nkaus na. Xav muab tso tawm tab sis mas tsis paub hais tias leej twg yog tooj kas yuav ces kuv thiaj li muab thaij tsom rau hauv no, leej twg ho nyiam txog hais tias coj mus siv no los ho hu tau rau kuv lossis sau ntawv rau kuv rau hauv no los tau ib yam nkaus. Xav muab tso tawm ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus twm no kuj loj kawg nkaus raws li peb pom ntawm no na. Twm kuj zoo nkauj kawg nkaus, nyob rau peb sab no ces tus no ces loj tshaj plaws li lawm xwb na. Saib hauv no kuj tsis tshua loj npaum cas thiab tab sis mas tuaj saib tus ceem kuj loj kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li leej twg ho nyiam raug no los ho tham tau thiab tuaj saib tau na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus twm no tab tom pib rog thiab pib ntug na ib tsoom phooj ywg na. Zoo li peb pom no no, pob tw kheej lam li peb pom no xwb. Twm ces loj tas li no lawm xwb na, nyob rau peb sab no. Xav muab tso tawm ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg ho nyiam raug lossis xav yuav coj mus siv coj mus muag no los ho tiv toj tau sau ntawv tau rau kuv nyob rau hauv YouTube no na. Tus twm no ces tab tom yog hom twm uas zoo nkauj na ib tsoom phooj ywg. Twm kuj tsis qus thiab yam twm laab yug rau hauv tsev xwb. Loj ib yam li peb pom no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, leej twg ho xoom cai no los ho sau ntawv tuaj saib tau na. Nyob rau zos Pov Kham, moos Vees Thoos, Npos Lis Kham Xais no. Nyuj los kuj yeej muaj ib yam nkaus thiab tab sis tsis tau muab tsom xwb, yog hais tias leej twg ho nyiam xoom cai no los ho tuaj saib tau sau ntawv rau peb, peb mam li tuaj coj mus saib los tau ib yam nkaus. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv muab coj los tsom li no rau peb saib xwb, leej twg ho nyiam raug los ces xoom cai xav yuav coj mus siv no los hu sau ntawv ho rau hauv qab hauv no thiab, yog tias tsis nyiam los kuj tsis ua cas yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus twm no yog qhov twm uas loj loj thiab ntug kawg nkaus na. Twm ces loj kawg tas li no lawm xwb na, nyob rau peb sab ntawm no. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv los ntsib nej li no xwb, yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug lossis nej cov ho nyiam nyiam yuav tsiaj yuav nyuj yuav twm coj mus muag no los ho tiv toj tau rau kuv na. Nyuj los kuj muaj, twm los kuj muaj ob peb tug thiab yom. Ua tsaug ntau na.